Idumedise le bontate bohle. Fihla ka kosa monyako. Idumedise le bomme. Kaofela o fihla ka mme makosa monyako. Idumedise le phutheho yohle ka hara ntho ya kereke. Idumedise le bana ba sa kgone ho ikwella. Ho tsona be le bana. Ho tswa ha phile ka baba. Ke rungwe mantswe ana. Ho ipibileng ena. Mo ya ditshenulo. Tshenulo 2. Simula ka number 10. Fela ka number 11. Wa tseba ha o rungwa motho a le kwa. Gideoni o la fihla lo ke lentwe. Modimo a batla mo ruma. Ka hobane o na le nalletso a ipata. Le nna tsatsing lena ke la ka ipata. Ba wa fumana hore ha ona mo nka ipatang teng. A fumana le mekhukhu ena e lotletswe. Hore nka kgona ho ikela teng ke fihle nna plane seo yentswe plane se qetile. Ba fela Modimo o na le morero ka motho wa hae. A re ngwana ka o se tshabe. Tsamaya fela o se tshabe lutho. Hobane diaboloso o na le mokgwa o nka badumedi ba kenela karatong. Ho tsohele le ba. Ho tsohele phile ka ka mantswe ao ke batla ho tlisa bana ba ntata di tie ka ra tumelo ena di tshwarelle ka qula ena ya ntate Masawe le bula di tshwarelle ene re be le mamello mamello e tlala kahle mamello e tlala kahle hampa wena o tsiya katla ho no ifuma batla fela wena o focus o tshwanele liba lona le shebile pele la ka utlwa fela le kgapita le wela fela le a tshuwa mpa fela le lebetse le ya pele ha le shebe morao ke kopa le lona le shebe morao bana ba ntata kgotso e be le lona amen. Amen. Ka mantswe ao ke tla batla ho fetisa mosebetsi ko altareng hobane o no sa tswa ke tlo reka o no itse ke tlo phamisa fela mangolo ke tlo phamisa mangolo ka thapeng Ozo sawa samjo le nna ke le boga monyetla wa ona monyetla o fuwa ko tata I'm